Wolaytta moottaa Gununo Hamuuse ambban Toophphiyaa ogiyaa aysuwaa eqotaa baggaara 1.5 kilo meetire adussatettay de'iyonne 120 miiliyoone biraappe daroy kiyees geetettida ambbaa giddo ogee oosettiiddi de'ees. Ha ogiyaa oosoy doomettidoogee Gununo Hamuuse ambban de'iya asaa unddenna wode oysha gididi takkidaagaa gidikkonne ha"i hagee doomettidoogee ambban de'iyaageeta keehippe ufayssidoogaa Wolaytta televizhiiniyassi qonccissidosona. Wolqqankka miishshankka oosonkka hizbee tababbarettidi issippe peeretti issippe oottana giyoogaa caaquwan denddidi oottiiddenne oosuwa qassi limaatiya betam ufayssanne guggutiyan ekkidi oottiiddenne maadettidde aaroppe de'oos. Asaassi keehippe lo"o denttettoy gomppaa garssan simerettis gaara qoppays. Hegeekka kaseesappekka hagaa limaatiya Gununo katamaa asttidaaderiyan oottanaassi naggaadiyassi adirshay dees, kawo oosanchchaassi adirshay dees, እንደገና ህብረተሰብ አርሶ አደሬው አድርሻ ይደስ። አዲስ አበባ ከተማ milatiya ጋራ፣ ሐዋሳ ከተማ milatiya ጋራ፣ ሻሸመኔ milatiya ጋራ፣ ሶዶ ወላይታ ሶዶ ከተማ milatiya ጋራ hagaa heeraykka hegaa gidandee yaagidi hanno gidoosappe yeeho xallan yeekkiiddi woossiiddi woossiiddi woosa xallan woosa xallan woosa xallan Xoossay nuna hagaa bessandee, Xoossay nuna hagaa bessidi worandee giidi hagaa kaalliddi hagaa kaalliddi hagaa aynne gido nunu shemppuwa dikkonne immana. Gununo Hamuuse ambbaa aysuwaa kanttibaa mantta Dereje Wondimu qonccissidoogaadan ambbaa giddo asppaltte ogiyaa oosoy Toophphiyaa ogiyaa aysuwaa eqotaa baggaara oosettiiddi de'iyaagaa gidishin ha ogiyaa oosoy ayba gaasotunkka xubettenna mala ogee oosettiyo heeran de'iya keettaanne buqurata denttidi 7 miiliyoone biraappe dariya afilaamaa qanxxanawu ambbaa aysoy deriya hasheyidi oottiiddi de'iyoogaakka yootidosona. Wolaytta Sooddoppe Cida giya aspalttiyara oyqetti uttida aspalttiya a gidi uttidi gin giddo baggaara biya asppaltte gidiyo gishshawu katama gidduwa oottanawu nuuni giddettokko woykko nuna giddiyay baagiyagaa pudeppe kiike kawotettaappe ha ogiya oottanawu yiida asay kase darotoo palamettidi gam"is. Ha"i qassi danddayetto keenan ogiyan haattay woykko diichchee biyoosaa intte ootteeta, appe kareera kaasaa woykko asaassi qanxxettiyo miishshaa intte qanxxeeta, naa"u baggaarakka ushachchaara haddirssaarakka boshettiyabaa intte qanxxeeta, haattaa micettida yafaray boshettikko, silkkiya yafaray boshettikko, xomppiya yafaray boshettikko intte qanxxeeta gin eeno gi ammanetti ekkidi oosuwa giddo gelida. Ha afilamawu qanxxettiya 7 miiliyoone bira Gununo Hamuuse ambbaa aysoy qanxxanawu abbee xayikkonne ambban de'iya deriyanne hara allaalle xeelliyogeeta hasheyiyoogan ha oosoy suure oosettidi kuuyettana mala miishshaa shiishshiyo oosoy oosettiiddi de'ees. Hegankka ha miishshaa shiishshiyo oosuwan 1.5 miiliyoone biray haara shiiqidoogaakka malaatettiis. Nuussi de'iya nu wolqqaa keena maadettoos giyoogan nagaade maabarasabaykka mengistte serrategnaykka dumma dumma de'iya maabarasabay listiroppe doommin de'iya asay makiinaa oyqqida asay wofco keettay ubbaykka miishshaa peeridi giyan madabaa ekkidi diya asaarakka peeridi federaale mengisttiyayyokka iggeza gidon nuunikka nu ashaara shemppissennan federaale kanchche oottidoogan bookko giyoogan asay liyu tenesaashinete asaassi beettidoogaappe doommidaagan hagaa oosuwa oottidi gam"i. Kataman de'iya hibresebay ubbay limaate hagee yiyode kiisiyan diyabakka hey nuyo oyqqidoba yedhdhidobakka hey mati yaagidi nuyo limaatiya guyyiyan eqqidosona. Tal"iyoban nuyo miishshay kushe axxariis yaagidobankka heyte mati giidi biddiriya nuyo immiiddi nuyo nu kiisiya nuyo paccis yaagidosankka nuna yaati maaddiiddi ha limaatiyas nuna gattido gishshataassi etakka keehippe galatana koyida. Asan geetettidabay nunara han diya asay ubbay immees. Hagaa katamaappekka kare baggaara Sooddo kataman diya asay maaddanawu bessiya asay maaddees. Awaasi diyagee maaddees. Shashimenne diyagee maaddees. Addis Ababa diyagee maaddees. Oonikka hagaa limaate nunara kushenne kushenne oyqettidi maadettidi oottana giyoogaayyo simi halchchidi kiyida. Ogee oosettidi kuuyettiyo wode ambbee dichchaassi bessiyo beeray keehippe gita gidiyoogee qonccidaagaa gidishin Gununo Hamuuse ambbiyo dichchanaayyo hara heeraappe yiya investtoretussi gidin heeraa yeletatussi ambbaa aysoykka penggiya dooyidi hammu gi mokkanawu naagiiddi de'iyoogee odettiis. Nu heera yeleta gididi nu heerappe kareera diyageeti doosona. Sooddon diyageeti doosona. Awaasan Addis Ababan diyageeti doosona. Appekka kareera, Toophphiyappekka kareera diyageeta, ubbay, ha aspalttiya bollan yeletattan kushiya miccana koshshiyo gishshawu etassi, ha'i wodee zammaana hanotan ehiido Telegiraam giyo guruupiyan, eta issuwa, oottiyo oosuwa oottidi etassi dabddaabbiya yeddiyo oosuwa etikka eenota, bootan xaafidi ta hanni keeniyo maaddana giidi yeddiyo dabddaabbiya etawu immida hegaa maaran bantta eenota dabddaabbiya nuuyyo gattiiddi doosona. Hegaa maaran, moobayliyankka bankkiyankka biidi nuuni yeddido bankkiya quxuriyan.